Hi vangsetna thusei thip dan. Katehpina eibolna ho hi, Pathen jong hesoh kei e. Atehpina sei le kamounun eibolna mong mong van Pathen amu soh kei e. Oi, puipi kisei dem kan sah pan, ana la tui jouse keihon sunga lut lut sa ai vang ama khu revival chang ji chu me oi pu. Ipi vanga kei nei chepa kom lai tah kachen ham, ti kit loi. Hallelujah. Kei vang kan sah kan lang in na la tui anam sei jouse lun khum jong le. Hallelujah. A ui thet thet, a ui thet thet. Ta la ung kei. Pathen thangvah in. Amen. Wa. Anam sei a ui na ja thei na jong chu Pathen phattheiboh nei chu la. Mi nam ja thei lou. Vei seng jong la nam ja thei talou, Covid vei ho chu ve tang o, akom uva itobang nam sem jong la, aja poi ti. Hallelujah. Covid khang a chu, kei jong buhsi kavei chu hapta ni tobang. Ale khat khat Covid hi ging mong ti, oi pu na khut dan hi, Covid nei bu e ti chu. Cha, ni hi sa got tete hi in kahe kati chu. Janlan kajinun vei sangin hoitan kaja e kati. Akijan dan dan chu. Tila hi vei phatchom dan kahet lou chu. Covid a hi vei aman tam dan dan chu. Vei hoitan san la ui thada kaja chu. Solal Covid nei poi tia a confirm nei chu. Hallelujah. Hia Covid lou kanei lou. Thi jong kathi lou, na jong kanei. Buhsi vang kavei. Nei thim ta vem. Ibola nei ti vangset nom ham. Israel in avangphatna chu Pathen sumilna, Pathen dalhah nei. And then last a kasei nom chu, they fail to see the weakness of their enemies. Chang 31 in, amaho mitmona sese se, Satan mitmona, amelmapau lhahsamna, Israel in amu thei talou chu. Ibola amu thei lou, apa adoh lou jeh, apu adoh lou jeh, milui ho adoh lou jeh, acha het talou chu la, khangthah ho ti ta, napa pengthahna dong ta, nanu pengthahna dong ta. He nu iti dan a kei kai ti vang pan ham, napa dong ta, asei di chu me, nasei lou di ham. Kachapa nei dong le kaseipi de te jouse, pa te jouse nakhut dom vo. Eidoh lou thu hi, phatah eidoh le kaseipi de te jouse nakhut dom vo. Adom lou lou chu pachava hi chu. Na, nute ho, kachanu ten. Eidong popo hen, hoitah kaseipi de te jouse nakhut dom vo. Kei kahung kalse khut dom jong iha bol diu ta. Kaseipi de te jouse nakhut dom vo. Minu tamtah boi behseh, achate, athusim seipeh lou tam. Hiche a chu melmapa lhahsamna, ken Bible kasim, Jesu kadoh chu. Jou teng le evangelist kei sang masa ho kadoh chu. U Khama te ho kana doh, Chungthang ho kana doh. Pu Ngampu jong khatvei hung a, taona kakimansah e pu. Pathen in kidang tah namanna ho, kakiseisah. Hallelujah. Jou teng le, hung teh val u le kisei thei talou de ja. Lalngaisang kamu nia chu, iti dan a hi, tribal a Pathen hi bang a hin naman ham. Chungthang kadoh. Idoh a chu amun hoitah a iseipeh u chu. Kei oja kana hin Pathen kouna kachangin, lhagao a tuina kahung chan phat in, thu kasei sei ahile, government service toh kiti chu ahithei mong mong tapoi. Ahile Pathen min man tah tong khoi a, tua lu kang tah kadoh chu he o, nang lekha la nehepon Pathen in ibang a naman ipi ti ham kati le, kei jong kahepoi, kidang tah Pathen in eiman ahi. Chowkidar kana hi hin. Thu kasei ahile, kathusei chu chowkidar thusei tapoi ti chu. Chuphat a chowkidar kadalhah a, government service kangah a, hitia Pathen a kakiman ahitai. Athusim chu kavet na le, e khai. Nomtah kipan umlou pi la, eitil kho chu. Tunia hi, eiho sese lhasam ipouve sopite ho tunin, Israel in alhahsam a, hitobang tah Pathen lunghanna chung uva chu chun thil khat ana hetlou khat um ahi. Tuni jong eihon mi tamtah in Satan boltheina isei, Satan hatna isei, melmapa hatna isei, melmapa lhahsamna ihepouvin ahi. Melmapa sanga hat jo chu ichate ahi. Ichate mangcha louva Satan in insunga na atoh thei lou ahi. Nachapa nahin lai, nachapa ahin mancha a, nalung asuhnat ahi. Nachanu amancha a, nasuhminset ahi. Kei jong evangelist Solal kahin, kachate aman a, kaminset ngal lou le, minset taponge. Hallelujah. Hallelujah. Ka minset ding ahile ka gollhang lai, Pathen thu kana sei tan, numei a ka minset ding, sum a ka minset ding, minsetna item kichai tan, ta ka minsetna ding baki khat um e, ka chate jal a ka minset ngal lou le, Solal minse lou ding. Ibola ka minset lou ham, ka minsetna ding ka kihet. Melmapa program ka het, melmapa strategy ka het, melmapa lhahsamna ka het. Satan hi imasa hilou chu. Nang sanga mi mo jo. Na bol theina sigi, molnom a ho sanga hi, Satan sanga molnom a gollhang ho nasa jo. Hello? Dai, tao nei man te vele, nupi ho te tao le gim nei jo, Bible a kimu lou ngen mangcha vin tin tao hi to. Va Pakai, lhepna meipi kijing ho, twipi kinong banga, lhepna twipi kinong ho pi hi opa, ka pal jou ding na ve pa. Mihem hidan ka gel a le, opa, ka jou lou ding ahi. Thilha jong lungdong hi chu. Thilha lah khun pute Haokip ho jal kan gam mang kei kei, ipi sem o ti di chu. Thilha lolhin nei nang jeh hi chu. Hallelujah. Ka nung hin jui o, o Satan. Ka nung phaten sa, i kihoupi diu chu. Ahitah kihou jing nai va, tunin hoitah in kihoupi. Okay, ka nung jui vo. Vo Satan. Nei dalhah thei lou hi. Ka gel gel le. Kei lou a vang hi. Imacha vang nahi lou hi la. Kei cha khat hi. Anom hi leng. Ipi na bol ding. Hallelujah. John bung 15 chang 7 chun, chang 5 na B na chun, "Apart from me, you can do nothing." Kei lou a, nahon ipi na bol thei uvam. Hichu khu Jesu in eiho koma asei. Satan in eiho koma asei, nang lou a, ken ipi ka bol thei am. Hallelujah. Ka nom e, ka pam e, ti jouse na khut dom vo. Amen. Ju don ho te, ka Satan in adon sah dan a ka tao kit a lou. Hello. Pakai. Ju ka hei thei thei ding nei kithopi pa. Satan hon adon sah dan dan a. Amaho jong adon lou hi chu. Amaho jong lungdong chu. Ai ho, oja hon bon kidon lou, ita student ho hin, ita, ai, i bol ham ati. Eiho bol lou lou, na bol doh tau hi la. Hiche ho pi coaching bol bol ngai lou pi la sopi. Sot na sa val ta em o. Hichun sopi teu, Satan weakness ne ding. Luke bung 10 chang 19 chu ve nai le, Jesu Christan vannoi dalhah kona chu seijui ho koma asei chu. Gulpi le aipi chotpeh theina thahatna thuneina kapeh nei tauve. Pathen thangvah in um hen. Hallelujah. Hia ka in a tu jingkah jong, jan hi a jong hung chu mi taona manga. Ibola Solal koma taona hung kimansah ham tile, ken kahet ding hi nang jong nahet ding chu natahsan lou jeh chu. Satan chunga leng ding le Satan chotpeh theina, chotpha theina, thuneina chu Jesu Christan atahsan hon apeh chu. Hallelujah, Pathen thangvah in um hen. Hichun phatecha in gel ta tuni. Chuteng le melmapa thilbol theina jouse chunga jong thuneina le thilbol theina kapeh nei tai ti Pathen thangvah in um hen. Molnom ho sanga Satan sei ngai jong. Kahetna kahin sei ding. Kaose na suboi jing nungah khat jong kakoma hunga kapho chu, Kaose tunia pat hiche nu nadalhah ding ahi, Nazareth Jesu Christa thisan jal a Pathen chapan thu kapeh nahi. Ipi thuneina nakilah a, koin nang hi license napeh a hiche nu sunga hi nang na natoh jing am nahet nam? Namit kave nep. Ata kakol chu. Numeinu jong lim dimset tuni chan geiya asunga kaose lut thei talou. Vaiphei nungah khat ahin bol kit te e, New Lamlen a kaum lai. Satan kona sona. Satan hi phatah a houpi ding lou pi chu. Keiho langa telse hon mi hou taba ho hou ding chu. Ipi bol kisan hi mala hi. Na ron thi na bol ha. Ti ding bou chu. Na la jana nei ta. Satan hi sala ho te tin Satan no no iti ba pot da mo. Ano dan mong mong ding ngap lou ba. Na hung potdoh jeng a phala au kiti ti ti potdoh. Ko. Kai loi sona le, hiche langa hung kona ka mai pa. Na pot dam kei kang lut dam sei. Kau lo pa pa na mai kha de he. Ta kibol loi chu. Hallelujah. Ta chu Vaiphei nu kasei, chulai ipi na kibol ham. Ha? Kona sol ha. Na gam naisah ham si. Na thisan a na chohsah ham. Na pata le, na pata ni vetsah ti. Kibol ahi chu, lo dung ja kibol ahi chu. Koi thu, koi thu nei na nan la a, hiche nu sunga hi, nom tah cheng nem ha. 30 minutes sung a lhing poi ka kihoupi a le, Satan in donbut ta chu la. Ka pot lou de he. Na pot de, na pot toh ka dalha de, kei nang sanga thu nei jo kai, na pot toh ka lha lou ding le kati le pot ta chu la. Amasa chu ka tha tete de ta. Na jouse, na khut a um poi ma hin na. Pathen khut a um e. Pot a! Ai, na hatu jousen bol de. Nang sese hanei nem ta kei jong. Ya! Pot hi le ka, ama sese na pe lou ke, pot hi po po le kei jong ka pe di chu. Ka pot. Hallelujah. Pathen jal a potna, tunai chunu chu YWAM ministry a lutna, Pathen kin bol a pang ta chu la. Pathen tan gel ta tuni. Israel, na mu ding a lom, na mu thei tapoi. Ahi chu nangma, masang lai na pute na doh lou ji ahi, na pute na seipeh lou ji ahi. Na melmapa hatmo dan na het lou ji ahi. Hallelujah. Achaina, forget, they forget the plan of God against their enemy. Pathen in melmapa chunga thil agon hi ahe pon e, Pathen thangvah in um hen. Vannoi leiset a Pathen in thil agon hi, Diabol natoh jouse suhmang ding kiti hi Pathen kigotna ana sapen ahi. Hallelujah. Molnom te suhmang ding hi Pathen plan jao lou. Nungah gollhang na character, na image suhset ding, suhmang ding Pathen plan a jao lou. Pathen plan chu ahile, na chunga kisa lalpa suhmang ding hi vana um na pau thilgon ahi. Israel in asuhmil ahitan ahi. Tulai gollhang ho chu iga doh le, ipi nei nom e. Kapa doctor sim in ati a. Kei la science momo kei thei momo lou. Boinu nang ipi nei nom o. Kanon staff nurse jil in ati ja. Latang, iboipi u hi, inu le pa ni gotna sese se u chu. Kei nei dong ta. Oi, pu ipi nei nom am. I want to be what the Lord wants me to be. Pathen in eihisah nom chu kahi nom e kati. Kingol lou chu. Kalim ive leu chun chih toh lou chu na, molnom ho. Hechang in molnom a chen ding alunglel na pen chu nang hi pastor nahi vangin nachih toh poi. Molnom a lha thei pon nate. Akhoh poi lhun teng le tulai a hi miching thusei chi lou, angol ngol thusei chi ahi. Kingol lheh jongle AK khat ikipoh le thu chi jing. Hiche khang chu hita. Nachih sanga nangol a thilpha tamtah nabol doh na phachom jo chu hiche khang chu hita. Kei jong miching kahi lou. Ahivang kachihna chu ipi ham itile, Pathen in ipi neihisah nom am. Hichu te neihisah e. Tua kabol hi hisah nom hi ve tai ta kahi ta. Hallelujah. Sei ho toh chu ipi nei nom, I want to be great. Kalet nom e ati. Molnom ho jong chuchu chu. Molnom a milian kamu lou, bu chu akilesah ngen nei bu chu. Milian kamu lou. Nom ho sei ta. Nom ho nasah uva ipi nabol diu ham? Nabol thei diu ham? Akiletsah vang tam, alen khat cha kamu. Kei Pathen loupina dia kakiletsah kha lou chu. Ajeh chu kalet tah jeh a. Solal bung 1 chang 1. Kiletsah ngai lou chu let phot nai lou. Naneh uva le kiletsah ta. Nalet na le kiletsah ngai lou. Tulai kalungdon e, mi officer ahi tile kiletsah be kit chu. Officer ahi ipi kiletsah ngai ham, kilen ta. Ve tong o, Pu Gin hi ve, Pu Lun hi ve ta. Bank a toh lai ham khat te mi pha chu mai. Ahung jouse kithopi ta kiko ko ye. Ya chang natoh machal ji lou e ti. Mi kiha thu nom be ji. Ya, Pu Lun ho ve tong o. Pension jong nunga damsel a, tuni chan gei damsel a um thei le chu ipi jo mi kineosah chu. Leiset chunga hi Pathen eigotna pa het ngai hi, melmapa gotna hi, melmapa gam suhneo ding, melmapa suhset ding. First John bung 3 chang 8 na asei khu la, Pakai Jesu Christa vannoiya hung lona hi, Diabol natoh jouse sumang ding ati chu. Hallelujah, Pathen thangvah in um hen. Amen. Tuni na insunga hi ibola thil ana toh nasei jeh ham? Pathen na atoh ding chu me. Hallelujah. Amen. Sopite, ka insunga, keima mimal a, Pakai natong hen, ti jouse nakhut dom vo. Adom lou lou. Ka ginchat sang na phalheh bou ve. Khut nadom jet jet ve, kipa um e. Ole ka namna nama het nou tang. Dop di chu. Hallelujah. Ka hinkhoa hi Pathen na katoh lou pi ken. Mihon Pathen natoh, kum ijat na natoh itam, oi pu, kum ijat tam ta. Pathen na katong hih ke. Pathen chu achau hi a, Pathen chu ana hi a, dammo hi a, ama kithopi kho kho ngai o. Pathen na katong hih. Kathi ni jong le lhanmol le Pathen kanatoh kum hin ji popo tah toh kahung thodoh ding. Pastor Solal Pathen na atoh kum 19 hijat na kipan in hijat in, lhagao met jat hijat, taona man le mi adam hijat kiti hin ji popo in kahung kithodoh amai kha ding. Hallelujah. Ka hinkhoa vang Solal natoh kisei da hen. Solal natoh aumpoi. Pakai in Solal a natoh vang namit tah vang namu, min jong amu ahi, Pathen thangvah in. Jesun jong Pathen na katong e tilou chu tua namit tah vang namu chu Pa chu keiya um a, hiho hi abol e he. Ken Pa na katoh ahipoi, Pa in nangho na atoh ahi ti chu asei chu la. Hallelujah. Pathen thangvah in um hen. Ka ngah ding tai ma. Ahung sot thim tai. I golhang laiya nungah khat koma toukhu ito jong nalou, ito jong thalou. Ito sot lai chana det che che, det che che. Ai, itoupi nu akisuh ding ahi. Tina. Itoupi akisuh popo le Christmas nom jeng. Keiho, phaikho a chu Christmas nom behseh, Jesu pen lam jong kahet lou pen keiho. Nom val. Gollhang khat le nungah khat pon akisil. Pair by pair pon kisil. Kamlanga la kisa. Pon noiya khut in jat jat abol. Hia chu Christmas mo nop ding. B5 lamkai pa hung ding don tin. Tujan lenkhom pa te ho akham kham ken katham de. Anti le, upa hon, nungah gollhang ho ngansi tau te ta ei dalha. Nom che che, nom che che, nom che che. Kei a da nom lou. Ahi chu ken mi kanei lou. Ne thei a. Hitabanga chu tunia, Pathen thu phatah tah ngai a, Pathen ngai a, Pathen lha ngai a, Pathen louvin kai thei poi, ti ho dingin, Jesu Christa toh umkhom, iti nop a nom hita. Ti chu kasei nom. Tuna bana evaluate the present. Kasei jai ding nam kahe. Hallelujah. Ahinla tuni agom lama kahin sei ding chu vang chu remember hi kaha sei nom in, evaluate pa hi kasei sot lou ding ahi. Khatna, ihet diu chu, things to know now. Tua ihet diu um ahi. Evaluation ahi. Khatna, who drives you today? Tunia hi koi ham eipui, nahet teitei ngai ahi. Na present ahi, koi ham napui? Who drives you? What drives you? Ipi ham napui? Koi ham napui? Nahet lou uva le kipuisah in tina ahi. Hallelujah. Israel in ahet lou jeh a boi ahi. Hijeh chun present life a boi ahitai Israel in. Joshua thi nunga hi Israel boi mong mong ahitai. Pathen hou um talou ahi. Ahi chu apui u hi, chidang namdang Canaan miten apui ahitai. Tuna iboinau hi, Kukite hi ve ta, koi eipui uva, Pathen ipui talou ahi. Biren in ahitai, dung pei ma pei tho ve. BJP ten in itai. Kei hi ginmo dan u chu BJP pelou dinga. Vote kapeh kang doh doh a khun, upa khat in doh chu, "Oi pu, koi napeh nai mo?" ta ken. Khuna kitet in, khuna kan tet e. Hallelujah. Vote hi khuna kitet e, chun khut pha ka katet e. Hallelujah. Hiche katah a koi ham eithet ngam. Kahinkhoa hi thil khat kabol chu, min asei jeh a kabol lou, min abol man a kabol lou, min aneh man a kaneh lou, min adon man a kadon lou. Kakiphatseina lou pi chu kaphatna kasei. Kiphatsei kanop lou chu, iphatna sei ding. Hangsan tah a sei. Naya na pate ho. Min asei man a kaneh lou. Min adon man a kadon lou. Min aneh man a kaneh lou. Min abol man a kabol lou. Min bol in ati a kabol lou. Kagolhan a pat a chu. Kaloipa in, nungah hel chi te ta, koi a ding ham kati le. Kei a ding ta. Nang a ding le, nang kihel in lang, kei a ding kei kihel na. Ahi chu nakichen lhon teng le, kei kajao thei lou ding ahi. Mi kicheh. Hu. Kicheh. Gol ho jouse tulai in kei tabang hilou chun Manipur a police ho ngailou, imacha ngailou, pasa solal tabang hilou chun imacha ngailou, pasa tahtah asi. Pasal pipi ke, iloi khat ipei pei na kipei. Mi ne te te kilen don e te don. Chu Pathen pui kiti lou chu me. Amen. Noah kho betang, Pathen apui a, Noah in kong kisui o, ta sui jeng, ti bol a sui a, Pathen asei a sui chu, akilom a sui lou, aphat akitoh a sui lou, van athim a sui lou, Pathen sui ati a sui. Hallelujah. Nupi ho sese le kei sese kane ahi, pasal ho nani. Mi khat chu lumong ta, kua le interview. He pa, ibola kua na le, cha, cha, ei chu imacha kilou, pastor jong kilou, mi Presbyterian la ho khun godala koi va kilou va ne tho. Lumong sela ne. Hiche chu ahitai na present. Na het ngai hi, koi ham eipui, ipi neipui ham. Tua nabol hi, nahet hinam, do you know what you do now? Tua nabol hi, nahet hinam, nahet chetna nabol hinam. New Year ahung lhun teng le Pathen gel masan, ibol ding um tengteng hi, mi bol ding neilou kimlou ahi. Imut jong bol kiti ahi. Matah tho jong bol um ahi, an neh jong bol ahi, don jong bol ahi, mi toh kinah kinel jong bol ahi. Nabol hi, nahet chetna nabol hinam, kon bol in atia nabol ham. What makes you do that? Ipin nabolsah ham ti hen, hallelujah. Tuna kahinkhoa Pathen thu kasei hi, mi atamjon eikhamna chu, oi pu, tu khang toh kitoh in thu jong sei chom in, ingailu domdom in, homiletic toh kitoh poi. Pakai Jesu khang a chun homiletic akihil pouve kati chu. Thilha nodoh ji kihil ve kati chu. Hallelujah. Tuna homiletic toh kitoh chat chat a isei phat uva thilha hon kati abol hoi lheh bouve. Amen. Pathen chun human rule, human homiletic, human policy, human mind jui Pathen hilou ahi. Bible in asei chu, "My way is my way, not yours." Nang ahipoi kei way, kei kalampia kache ding, nang lampia che ponge. Isaiah 55 verse 8 in asei. Hallelujah. Ya, nabol nahet ngai chu, hallelujah. Ya, kabol kahet chu, ahi kho kasa. Police hon uicha del del jong kakichat lou. Ahi chu kahet chu. Sipai jong nang security dinga government in akoi. Eihon sipai kicha, sipai kiti chu nang sanga neo chu, nanop phat phat na nang navesui dinga government in law pe chu. Khoding thangpi a sipai ngol the thu khat dungsen masen i thua hoitah kahilchet le ama jong sa, bahai sahab eiti chu. Apet pet na promotion asan dan chu sahab kakai jeng. खोलो, खोलो, तुम्हारा सामान खोलो, bag खोलो, tan ken, खोलना तुम्हारा काम, देखना मेरा काम है भाई साहब। इसलिए तनख्वाह मिलता है ना, खोलो। Ahon jeng chu la. Mi mo ahi va chu. Na right jong kihet lou. Indian security koi a dinga government a koi ham ti helou. Nang safeguard, nang vesui ding, nang vetup dinga government um ahi chu. Government kichatna ding umlou. Biren chu, eiho langa mi khat tha masat pen ding ta WhatsApp a sei a, hiche pa chu hold doh ven man tauve ti chu. Mat thei a na um le song chu sei hih. Kei vang min imat thei ding le kasei lou. I gamsung uva nopmo kasa chu. Thangmang a lekha jih jeh a kiman a, eimiten aramse a imat sau jong chu, i bete ho le amat doh lou diu chu. I mitmo chu hoi. I mitmo kihet ding chu. Ka jachat chu kei. Senapati a, oja chu Kuki ra ta cha chu ken Kuki kahi kati lou ta chu. Kuki hi ding jong ka tha pum na ma nom lou. Oja chu Kuki ro, ata ken. Kuki na te. Adi, kuri jati ro to, ken. Mi ni. Oja, ikhoi loi na bo, mi ni ni. Eina haibadi, kari jati ro haibani. Ata, ken. Eikhoi loina mini hairabadi karigi adu hangbura kati. Midi mini. Misu misu me ipi avel vel a kidoh ngai kati. Kol khat in noise da railway station a. Hey, where do you come from? And I came from God. Where to? I'm going to God. Ama gel lai sepai mingol khat ka kihou kha ita ta. Ei dalha gangcha le. Akijan da. Angol a ikoi, na vahsel, gangtah i dalha. Kangol lou pi ke. Hoiya che kahi, ipi kabol, ibolai ta ka um ham ti chu, ken kahet chu la. Hallelujah. Hiche chu ahi tuna kasei nom. Keu thil a nahet ding chu. Nahet teitei ding tuna nahet ding a kadei chu. Tunia nabol hi na future ahi. Hallelujah. Amen. Judas Iscariot ahepoi. Kum 33 Jesu ajui in a future ding ahepoi. Achaina, ajohdoh a, achaina, khao a kikhai lih ahi. Na future hi tuni ahi. Hallelujah. Kanung ijui vo, tunia kahina. Asei ta. Bu nane lou ham. Tunia kahina. Tunia kabol hi. Kakhonung ding ahi. Hiche chu nahet nai le, nabol ho, nadon ho, naneh ho, nathilgon ho hi, khonung ding ahi ahile, chihtheina nanei teitei ding ahi sopite ho. Hallelujah. Pathen thangvah in um hen. Adam le Eve in atheiga sese neh da lhon, atheiga sese boipi da lhon hen lang, theiga kaneh le, ka generation kei bana hi nasatah boi dei tai ti hi, ana mahet poupou le, leiset hi boi lou ding. Minu, ibola nacha phatah a nahil lou ham? Ibola Sunday school a napui lou ham? Ibola jingkah nilhah Bible nasimpi lou ham? Ibola neo lai milhi longa nataopi lou ham? ahung lhung ding namu lou jeh chu la, nathaset ga naneh ta, Hovin a nakaisah lou, Sunday school a najaosah lou, crusade a napui lou, revival program a, nachate aneo laiya, mola nahon a, Hovin a nahoilut lou jeh a, tuna na future hi hoimo dinga kigo ta hila. Hiche chu hi kasei nom. Hallelujah. Achaina in, ipi kasei nom am, atile, things to evaluate. Eihon igelgil dingu, ikholna diuva kadei chu, ipi ham tile, khatna, Ephesi chun asei chu bung 5 chang 15, 16 chun, iti nachon um chingthei un ati. Ichon dan, ihin dan hi, niseh a evaluate bol ngai ahi sopite ho. Anina, life purposes. Chutile hinkhoa, hinlo hi, phatecha a evaluate kibol ngai ahi. Chutengle ka life hin ipi effect abol am ti hi evaluate bol ding ahi. Hallelujah. Tuna minu khat in khaini naneh chu effect chu la nacha dinga. Cinema ngen navet vel a nacha jong cinema navet khompi ta chu la effect chu la. Na life hi mi a dinga effect lentah ahi ne. Ka oipu, lhungam chun student ho lah mitphe khat um ahi chu. Amitphe atho tho chu. Iban, namit ahitan tho, na phat, na phat ta. Oipu chu mitphe ta tho, apho ta tho le. Ajo jo na student pa hai a, oipu na tho pai jal ahi chu. Nete kasei chu. I life hi effect um ahi chu. Na phat jongle effect, na phat lou jongle effect, na neh khel le effect, na neh kha le effect. Hallelujah. Kachate kahil khat um ahi chu. Pathen kathangvah, Pau Tinlen jong, Pau Minlun jong, jousei kiti hi kabolsah lou chu neh vang. Nikhat jong hi, 50 te bala kadah la. Pau Minlun alenpa hin ahin chu, "He pa, nang jong vang hi, nathang e, nathang e. Te bala 50 nadalhai. He pa, nasum phaten kipoh ta." Pathen kathangvah chu. Ipi kamu ham tile, "I see myself in my son." Kacha a chu Solal kamu chu. Ahile nikhat hi market a thil choh a kasol kit ta. Kolbu a kachoh le. Ama cheng 10 apeh le khat nu in cheng 10 aman le chu. 20 ahisah. Ahile kachapa hin, "Ahivang katung val le kolbu le kimu, sum jong kimu kit e," tile. Hung lhei go ta chu. Aga lhei le Solal in akham dan chu. Amen. Hallelujah. Solal in suisa meh dan chu. Hallelujah. Amen. Namu tauve. Ha, Pau Minlun chu va, tile Solal in. Ha, ha. Hallelujah. Pathen thangvah in um e. Ipi nakham ham? Ha? Ipi nakham ham? Apa geldoh chu la. Insunga kikhopna kasei chu, "Boi, jouva hao sangin kitah tah a vaichat apha joi," kahil chu. Ka life hi chu, hichu chu reflection chu. Phetvet koi kivetna le koi kimu? Nupi ho, phetvetna kivet teng le koi namu? Ha? Ka upa khat in achapa drug an ne ahung sat vei a, bang an pe a chu ipi asei em, "Boi, nang neipoi, kei kahi. Tunin kakimu chen tai kanao, nei ngaidam teitei boi. Kum ijat ni chi kahil nahi," ti chu. Ajeh chu, jukham a niseh a hung kile ahi a chu, achapa kham phat na sei thei talou chu. Tunin, nang hi koi nahi kahetai, kacha nahi. Kei hina chu, nanga kamu tai, nei ngaidam in ati chu. Apa hai ta, achapa, ka upa chapa chu overdose a thi ta chu. Chuchu chu. Tunin. Effect se hinkhoa. Evaluate kibol ngai. And then, khangthah ho dinga kasei nom chu, my peer pressure. Kaloi a kona hi, ka life a ipi kamu am, ipi pressure kamu am, het ngai, evaluate bol ngai, hiche nu toh kakivop le pha ding ham, hiche pa toh kakivop le pha ding ham, New Year a hi, ka company dinga koi pha ham, kaji dinga koi pha ham, hoitah kei sanga hi, mihem jousen pressure kinei ahi, mi a kona, ei a kona, min amu ahi, hallelujah. Thil khat asei peng kate, kakipat seina vang ahipon, Ka gollhang a pat a hi gollhang hinkho hoitah kahin mangin, kichen jong hoitah in kakichen hinkho kahin bolin, dan thenga kaji neiyin, hia chun ka kerkotna hin ka gollhang a pat a tuna chan gei hi, mi phalou kiti hi kakoma hung lou ahi. Nungah jong umdan themlou, Pathen helou kiti chun, sohlal anai ngamlou hi Pathen thangvah in. Tunia jong chu Moirang a kahung le, YouTuber ni toh kakitoh lon. In mu ban, "O hepa, acha, Pathen ipi momo he." Interview chomcha, "Boi, YouTube ma kei kalip poi kana. Sorry," kati le, "Ai pa, chang khat sese nei seipeh in," atin. New Year hi ipi nagel am, ipi New Year a mi na wish nom am. New Year aumpoi, Old Year jong aumpoi, adihtah sei dinga chu. Leiset chunga hi Sunday, Monday kiti kikhel lou ahi. Na, ahinla kasei nom chu, nikho jouse hi Pathen natohnan mang le chun, hiche chu kum dinga kum pha ahi kati. Happy New Year kiti hen lang, ju kikham hen lang, Happy New Year kiti le, ipi chu happy to. Ama lui lot lot na, New Year la sa chu kan talou. Chuche sanga chu, kum thah chu umlou ahin, ei ithah le phajou ahi na. Ti chu chomcha, minute 5 jong lhing ponte man, minute 5 thum ken minute 5 jong kapeh lou. Min a sei sei bol ngai he ta. Chang khat kasei ka, kan dalha ahi. Ama jong chu nervous lot lot na, interview bol vanga chu, a BP sang tan ta chu kithing sap sup, kithing sap sup ding. Chuche thil khat kagel doh chu, hiche chu pressure kiti chu. Mi aphat jongle pressure kinei, aphat mong pressure kinei. Hallelujah, hiti na. Hiche valon kibol ngai e. Ken ka life a hi itobang pressure kapeh am? Kei jeh a kanu boi am, kei jeh a kapa boi am, ka insunga pressure hi kei jeh ham? Kikhoh ngai chu la. Tai ha le, nang jeh, nang jeh. Molnom a kei phapen kahi tiu sin khut dom. Molnom a phapen kahi. Molnom a acheng lah a kei aphapen kahi tiu sin khut dom ute. Ha? Pathen koma itao teng le iti sei vang. O Pakai, kei aphamo pen kahi. Michonse pen kahi. Molnom a, lhagao la ha, lhagao milou pen kahi. Kei tobang a phamo um ponte Pa, ti chu. Ahile, natao pet, ahita nasei pet chu, na family jousen, Pakai asei kha mong mong ahi, asei kha mong mong ahi, ti le chu. Tao man hi pet ta chu. Thiba! Hallelujah. Achaina, my attitude. Na mindset, na lungput, na lungput, na lunggel, cheu teng le, na natoh hi pata kei chan, evaluate bol in kati chu. Achaina kei hin, prepare for the future. Hallelujah. Chuvang chu seisot tapong kati, kasei dei tai. Leiset chunga kigot diu hi, mi jousen future kinei ahi. Tuni khoa nahoi lou jongle, jing beh la hoi in. Jing kiti kanei e ti jousen nakhut dom vo. Jing. Ei chate jong ipam khat ipe, jing teng le, jing teng le, jing teng le. Okay. Mi jousen kinei pi future e. Okay. Ahile kasei nom pen chu, future chu ipi a poh dan nangaito ham? Tunia phatecha na um lou a le, na future chu itobang kinem jong chu apha hung lhung lou ding. Ka future hoi hen ti jousen nakhut dom vo. Ka future hoi hen. Kasei sot jin ngaidam. Ka future hoi hen. Nakhut dom vo, ka future, ka khonung ding hi hoi le kati e. Nakhut dom. Tun nangho maman answer napeh ding. Tua, kanungjui tau. Tua, ka hinkho man dan hi, hoitah a kavet le, ka future vang, kisuh ponte. Hallelujah. Hichu point khat nei, sei kit ute. Tua, kahin dan toh, kajompi ahile vang, ka khonung ding ka olmo poi. Solomon in Ecclesiastes bung 12 a asei tai. Vo khangdong ho, na khangdong lai Pathen gel un. Hicheng in kalung alhai tapoi tia nasei nading ahung lhun masangin, nanei, nagou, naneh, nadon, nathilbol jouse hicheng ahin kalung alhai tapoi tia nasei masangin, nasempa geldoh in, ati chu ipi seina ham? Na future chu hoitah nasem nom ahile, tuni kiti hi phatecha mang them in. Hallelujah. Houin phaten ngai in. Bible phaten simin. Taona hoitah in mangin. Tunin thilpha bol in. Kei vang tunia hi kahinkho hi, tomorrow kiti sappao a iseivin, eiho pao a jing kiti ahi. Hoitah kavet nai le tomorrow hi tuni chan gei kamu lou lai. Pathen in solal eipeh hi today ahi tuni. Tina, jing toh kakimuto khatai ti jousen nakhut dom vo, jing toh kakimuto khatai. Natahsan lou le imu ta. Ajo jing jingkah teng le khun tuni, tuni, tuni. Kaneo va pat a kakimaitopi hi tuni, tuni. Hijeh chun khonung ding nagel a ahile, tuni hi Pathen napeh ahin, Pathen in napeh tuni hi iti naman nam? Hiche chu na future ahi. Hallelujah. Pathen in tujan a ikihoulimnau ibonchauva dingin phattheiboh tahen.